Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de beggún bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja seim na añára 5 nombor yíanottú riya, scan before you read. Scan mani diyan dóri soón eriya, tóile scan before you read. Diyan dóri sa before you read. Tui foribár age. Tóile tui foribár agottú diyan dóri sa. Honókkán kitab, honókkán kitab forór, honókkán sóbok forór, híbaré foribár age de asé tui diyan diyóre nozor de asé, miyanor sáñte diyan diyóre sa. Tóile scan before you read, scan gor, diyan di sa, before you read, tui foribár age. E diyan di sa, tui foribár age hoódde yíane, this yíane. Tóile foribár age diyan di sa hoódde yíane means, maána de, looking a passage over quickly. Ekkán ebarotoré bicí mozbut gorí soón. Quickly mane entú tez gorí. Tóile this yíane, foribár age scan gorá hoódde yíane means, maána de, looking a passage over quickly. Ekkán ebarotoré sa bicí tez gorí. But, kintu, thoroughly, cúndor gorí. Thoroughly mane ki? Cúndor gorí. Before, age. You begin to read, tui fora cúru goríbar age. It, yíanoré. It hoódde scan yíanoré more carefully, bicí ucíyar gorí. Tóile tui foribár age cúndor goríyoré age yíanoré ucíyar gorí sabi. Carefully mane ucíyar gorí. Tóile ki hoiyé diya? But, kintu, thoroughly, cúndor goríyoré, before, age, you begin to read, tui fora cúru goríbar age, it, yían, scan gorá hoódde yíanoré more carefully, bicí ucíyar gorí. Tóile tui fonná foribár age, tui foribár age de asé sóbok zibá foribí, kitab zibá foribí baré, age cúndor gorí ki goríbi? Ucíyar gorí, bicí ucíyar goríyoré scan goríbi. Scanning a passage, ekkán ebarotoré scan gorá hoódde yíane, lets you, ejazot dibo toré, preview, diyan di saibolla. View mane óilde soón, YouTube or mazé asé aijja 5 lak views óiye, 1 lak views óiye nohó, view mane soón, review mane dubara nozor gorón. Tóile preview mane óilde cúndor gorí soón, diyan di soón. Tóile scanning a passage, ekkán ebarotoré scan gorá hoódde, diyan di sa hoódde yíane, lets you preview, toré daháibo, the material, material unoré, zin fonná foribí uggúa sóbok forór, sóbok yían mazé asé, notun word ibá, notun word uggúa faiyós, word ibár hó dóronor maána asé, yían mazé hon grammar óiye, híin de asé tui cúndor gorí saibólla, toré ki dibo? Diyan dibolla ejazot dibo. Tóile scanning a passage, ekkán passage or scanning gorá hoódde yíane, lets you, toré ejazot dibo, preview, diyan di saibolla, the material, material unoré. Mane fonná foródde uggúa ki sóbok forór, sóbok yían mazé honnúr mazé hon grammar óiye, hon word, hon word or hon maána asé, honnán honnán asé, keén keén óiye yían de asé, toré saibólla ki dibo? Ejazot dibo. Cúndor goríyoré. En baade, get a general idea of the content. Ar get faibolla a general idea, ekkán am idea, lad endilla ekkán idea of the content, raziyónor. Content mane ki? Raziyónor. Content mane ki? Raziyónor, ene content creator hoó de né? Tóile raziyó endilla kol, raziyó endilla video ókkol bana deri ene. Tóile yá toré ekkán scanning gorá passage ore hoódde yíane toré ejazot dibo cúndor gorí saibolla material unoré. Sóbok uggúa forór, sóbok yían mazé zedún asé, grammar hon, ki hon grammar óiye, word or ki maána, hoán maána asé, hó dóronor maána asé, honnúr mazé keén óiye, íinoré toré asé buzíbolla, héyal toré ki dibo, héyal dibolla ejazot dibo. Ar ki hoiyé? Get faibolla a general idea, ekkán am idea, lad endilla ekkán idea faibolla toré ki goríbo? Diyan diya báibo of the content, of the content, razi ónor. This, yáni, yían hoódde, foríbar age diyan diya hoódde yáni, will actually allow, asólor mazé toré ejazot dibo, will actually allow you, asólor mazé toré ejazot dibo, to skip, cúri dibolla, less, beci hom, important material, zoruri material ókkol. Tóile yián ki hoiló de? Tui zodi sóbok uggúa mastorottú foríbi, mastorottú foríbar age tui zodi entu héyal diyóre scan gorí zoódde óile, diyan di zoódde óile, mastoror hañsé zaiyóre hoóñtte toré mastore sóbok foraibó, héeñtte tottú beci nocúribó. Important lage de endilla beci cúri no, beci fonná ókkol tor zehénottú cúri nozaibói. Beci hom zoruri, beci zoruri lage de endilla fonná hom hom cúribó de. Kiyá tui age górottú zaibar somot ki gorí giyós? Diyan diyóre giyós. Hé diyan diyóre giyós, diyan loiyóre zehéñtte toré mastore foraibó, héeñtte tottú beci important material ókkol, beci zoruri hás hás fonná ókkol tottú cúri nozaibói. Duwá uggúa asé, mani hom, beci hom, duwá uggúa cúri cúribó de, beggún cúri, beci, becbák cúri nozaibó. Zodi e fonná foríbar age górottú zodi kitab sai nozoódde óile, ere mastore iskulot foraddé óile, tottú beci hissá cúri zaibar emkan asé. Óite fare tottú beci hissá cúri zaibói. Kintu diyan di saiyóre zoódde óile iskulor mazé fonná foríbar somot mazé, to fonná foríbi diya de asé tottú beci cúri nozaibói, material ókkol hom hom, duwá uggúa cúri zaibói de. Toi this yían will actually allow you, asólor mazé toré ejazot dibo, to skip, cúri dibolla, less, beci hom, important material, zoruri material ókkol. Hoóñtte, when, zeéñtte, you begin to read, tui fora cúru goríbi. Tui foríbi duwá, héeñtte tottú beci hom cúribó de, becbák cúri nozaibói, beci hom cúribó. Scanning will help you. Scanning hoódde yíane toré modot goríbo, diyan di saá hoódde yíane toré modot goríbo, double, bec goríbolla, your reading speed, tor forar speed ore, and improve, ar cúndor goríbo, your comprehension, tor buzare. Tóile ekkán ebar tor scanning gora hoódde yíane toré modot goríbo, double your reading speed, tor forar speed ore double goríbolla, bec goríbolla, ar, and, ar ki goríbo? Improve, cúndor goríbo, your comprehension, tor ki ore? Buzare. Te 5 lombor fúraiyé, 6 lombor ma ere hoódde, develop a good attitude about test. Develop mani torokki eriya. Attitude mani hoódde habit, adot. Develop, torokki gor, a good attitude, ekkán bála adotore, about test, emtánor babote. Tóile torokki gor ekkán bála adot emtán ókkolor babote hoilé dóriya. Te the purpose of a test, uggúa testor acá óilde, niyot óilde, is to show, dohón. Tóile the purpose of a test, uggúa emtánor acá óilde, niyot óilde, is to show, dohón, daháibolla eriya. Ki daháibolla? What you have learned, ki tui cíkkos, about a subject, uggúa subjector babote. Uggúa subjector babote tui ki cíkkos, yíanore dohón uggúa emtánor acá. Eén hoiló diya. Tóile the purpose of a test is to show, uggúa testor, uggúa emtánor acá óilde, is to show, dahón, daháibolla hoilé hoó dahón, what you have learned about a subject, ki cíkkos tui uggúa subjector babote, yíanore dahón uggúa emtánor ki purpose. The world won't end. Duniyai hodin nan céc noóibo. The world will not end, end eriyane. Duniyai hodin céc noóibo. If zodi you don't pass, tui pass noóiyos dóile, a test, uggúa emtánor mazé. Eén ki hoiló de? Tui e bosór emtán uggúa diyós, pass noóiyos. Duniyai hodin nan fúrai nozagói. Arek bosór dibi emtán. E bosóre pass noóiyos, arek bosór dibi. Eén hoódde. Tui e bosór pass noóile de asé acá, ummaid de asé hárai nofelais. Añí e bosór 10 mark, 10 mark loi pass ói diri. Añí edde bosór arekká mehénnot goillé de asé 20 mark, 20 mark faiyum folla. Arekká bec faiyum folla. Eén hoóre acá rakís. Duniyai hodin e bosór tui pass noóiyos. 10 klasor emtán diyós, pass noóiyos. Tui eén no buzís. Duniyai hótom ói giyé, añí ki forikká didde ar hoóñtte pass ódde. En hoiyóre acá macá añára boi no tákis. Te duniya hodin ki no óibo, hótom no óibo. Tui e bosór fas no óile aiddo bosór fas óibolla ki goríbi? Cesta goríbi. Tóile the world won't end, duniya hodin céc no óibo, if zodi you don't pass a test, tui fas no óis de óile uggwá emtihanor mazé. So hétolla, e duniya hodin céc no óibo de hétolla buli, don't get, no óis, overly, beci gorí, worried, ferecani. Tui duniya hodin céc no óibolla beci ferecani no óis. Añí e bosór fas no ói de óile aiddo bosór fas óiyum, aiddo bosór emtihan diyum. En hoiyóre ki goríbi? Mehénnot goríbi. Test, emtihan ókkole, do, gore, more, beci, than, yíanottú aró, yíanottú aró, just provide grades, cúde mark diyattú aró. Provide mane óilde toiyari lon. Onekkán sóforot zor, onekkán sóforot zaibar somot mazé hos, wos zin zin lage añára ki gorí, ready gorí, toiyari lon, loi duwa. Jomatot zaibar age bisára ki gorí, toiyari gorí. Ibáre de provide. Tóile emtihan hodin yíane gore beci, than just provide grades. Mark, cúde mark diyattú aró. Mane emtihan diyós cúde mark de héen no ya. Tóile aró beci gore hoódde. Tóile test, emtihan ókkole, do, gore, more, beca beci, than, yíanottú aró, honnánottú aró, just provide grades, cúde mark diyattú aró. Cúde emtihan diyós cúde mark don héen no. E cúde mark de hodin yíanottú aró ar beca beci ham ókkol gore emtihan hodin yíane. Ín honni honni hora. They, híine. E test hodin, emtihan hodine, let you know, zanai dibo tore, what you need, ki tottú zorurot, to study more, beca beci study goríbolla. Tóile ekkán óilde emtihan hodin yíane ar beci gore mark diyattú aró ekkán ki, tore zanai dibo de, what you need, tottú ki zorurot, to study more, beca beci study goríbolla. Aró beci study goríbolla tottú ki ki zorurot, tore yían zanai dibo. And baade, they, híine, e emtihan, e test hodde híine, help you, help, modot goríbo, make, banaibólla, your new knowledge permanent, tor notun fonnáre mozbut goríbolla. Tóile ek nombor ot ki hoiyé, they let you know, íine tore zanai dibo, what you need, tottú ki zorurot, to study more, beci study goríbolla, emtihan hodine. Arekkán ki hoiyé, and baade, they, e emtihan íine, help, modot goríbo, make, banaibólla, your new knowledge permanent, tor notun knowledge ore mozbut gorí gorón, tor notun knowledge ore, tor notun elómore mozbut keéngorí gorá foribó de yían, keéngorí banaibó de yían sombonde tore ki goríbo, modot goríbo. There are other techniques, asé aró technique ókkol. Ere aró ek nombor, dui nombor, só nombor, só anda asé technique dahái diyé. Tóile aró ki dahái hoódde, there are other techniques, asé aró technique ókkol. Technique hoódde, hokkán cíz asé bana cíkon, zanai don eriya. There are other techniques, asé aró technique ókkol, that, ze technique ókkole, might help you, óite fare tore modot goríbo, with your studying, tor fora loi, tore tui fonná foronor mazé tore ki goríbo, modot goríbo. Only a handful, handful mani some, tura ariya, a few, only a handful, cúde a handful, tura goríyore, have been mentioned here, zikir gora giyé eçé. Ebar suan zikir goijjé de hoódde, only a handful have been mentioned here. Tura gorí, cúde tura gorí mention gora giyé here eçé, zikir gora giyé eçé. You will probably, tui óito faros, discover, tuai faibi, many others, oinno aró beca beci. Tóile oinno aró beca beci technique ókkol tui óito fare tuai faibi. After you have tried this, inor mazé kucíc gorónor baade, inore tui inore cúndor kucíc goródde, cúndor foródde óile aró technique ókkol faibi. Keéngorí fonná fora foribó, keéngorí dase study gora foribó, yíanor sombonde aró tui technique ókkol ki gorí faibi, tuai faibi. Ehón deriya. Te acá gorí de ar to suan fura giyé goi, inore cúndor gorí saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.